ke la boraro bekeng tate e ka ba o di bona jwang kajeno? Le hoja lekala la temo la Lesotho le na le lefapha la dimmaraka le ikemiseditseng ho thusa bahlahisi ba tse dewang ke tsebo ka ho fapakana, le bonahala le hlodiswa tshebetso ke monyebe o ka lehlakoreng la bosupisi ba lekala le. Ha bosupisi bo ne bo le teng, bo bile bo sebetsa hantle, bo ne bo tla thusa dihwai ho nepa nako ya temo, mofuta wa dijalo ka dipeo tse nepahetseng, menontsha e nepahetseng, ho ipapisitswe le peo mmoho le mobu, haeba re ka etsa mohlala ka ditswamobung. Ha tseo di nepahetse, lefapha la dimmaraka le ne le tla nolofallwa ke ho tataisetsa dihwai moo tlhahiso ya tsona e neng e tla rekwa ka ditheko tse ntle ka nako e neng e tla di dumella ho fihlela mobung ho ya hlaha. Ka bomadimabe, lefapha leno e se e le lona ka lebitso feela, ha le sana basupisi moo ba fumanehang ha bana disebediswa tse makoloi kapa dipere jwalo ka ba mehleng ya kgale, ho ba nolofaletsa ho etela dihwai. Taba ena ke bua lekgetlo la bobedi hobane e bonahala e sa utlwahala ditebeng tsa babusi ka mora ho e bua pejana. Ke ngola tjena e le ha setereke sa Mokgotlong se hlaloswa ke dihwai tsa sona se hlahisitse tapole ka dipalo tse hodimo haholo, o bahlahisi ba seng ba tshohile hore di ka nna tsa senyehela mobung ka lebaka la serame se tlang ho di fumana di eso hohlekwe kaofela. Dihwai di re mmaraka o ka hara setereke seo o a fokola, o sa natswe tshebetsohadi ya pudihadi. Di re o motle o ka ntle ho sona o maputswe, empa bothata ke ho theolela teng ka ditshenyehelo tsa dihwai. Mmuso o tlalehwa o sa nolofaletsa dihwai ba Mokgotlong di atametsa haufi le dimmaraka kapa ho atametsa dimmaraka tsena tsona. Dihwai di re bothata bona ba ho rekisa bo di timetse haholo, ha di bone eka di tla fumana phaello temong ya monongwaha ntle le hore mmuso o sisinyehe o etswe tapole jwalo ka meroho le ditholwana tse tsena. O kenya lehetla ha mookamedi wa sepolesa sa Lesotho ditabeng tsa bana ba Mafikeng ba shweleng ka mora ho thulwa ke koloi e neng e qhobwa ke lepolesa, ho imolotse malapa a amehileng haholo le Basotho ba bangata ba neng ba ile ba nyaroswa ke tlhaloso ya sepolesa sa Mafikeng hodima ketsahalo eo e bohloko. Monghadi Borotho Matshoso o tlalehwa ke phutshalatso ya Maafrika a itse dipatlisiso tsa nyewe eo di se di ile matsohong a sepolesa sa Ntlokgolo ka ha ho ne ho se ho hlahile ho se kgotsofalle ditlhaloso tsa mapolesa a Mafikeng ka lehlakoreng la malapa le setjhaba ka kakaretso. Thapedi ya ka ke hore lefapha la boiketlo ba setjhaba ka bosebeletsi ba lona bo kwetliseditsweng ho thusa setjhaba se tlokotsing le thuse ngwana ya tlalehwang a ne a ntse a tsamaya le bafu ka tlhabollo ho tsitsisa maikutlo a hae. Ka mokgwa o jwalo, sepolesa se mo sireletse ka bopaki ba hae nyeweng ena e ka ba bohlokwa. E ka ba ntho ya bohlokwa e ntle mahlong a setjhaba le Modimo hore botjhotjhisi le bona bohle bo thusane le mapolesa a ntseng a fuputsa nyewe ena. E kene kgotla e sa le ntjha dikelellong tsa dipaki. Boahlodi bo tle bo nolofallwe ke ho aba toka dipelo tsa ba amehileng di thobehe ho se be le ho itshetetso. Lena ke lona lentswe la ya ho Mpheleng le re lokisang tsela ya morena. Long life abuti wa Putsalatso.